Yopv 452 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv, Mbindatc gorngv da'faam nzunc waac beiv Tin-Hungh, baamh mienh se faix nyei. 25 zaang da'yietv yiemc, Kuiwaa Mienh, Mbindatc ziouc gorngv, da'nyeic yiemc, Tin-Hungh maaih hlo jiex nyei lingc gunv maanc mienh oix zuqc taaih ninh. Ninh yiem, ninh hlang nyei dorngx liepc baengh orn. Da'faam yiemc, maaih haaix dauh haih saauv duqv hingh ninh nyei taaih-baeqc fingx? Ninh nyei njang cuotv daaih maaih haaix dauh ninh ziux maiv taux? Da'feix yiemc, wuov dauh, wuov nyungc baamh mienh hnangv haaix nor haih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zoux duqv horpc? Yiem m'sieqv dorn cuotv seix nyei mienh hnangv haaix nor haih cing-nzengc? Da'hmz yiemc, ziux Tin-Hungh mangc liemh hlaax maiv njang, hleix yaac maiv cing-nzengc. Da'luoqc yiemc, wuov nyungc baamh mienh kungx hnangv gaengh mau, mienh yaac hnangv nangh nzung gauh fatv maiv cing-nzengc. Yie borqv jienv naaiv 26 zaang naaiv oc. Naaiv zoqc haic, juqv yiemc hnangv. Borqv jienv se mingh taux 14 yiemc mi'aqv. Nzaangc jieqv, Yopv camv waac. Yopv jatv Mbindatc gorngv nyei waac oc. 26 zaang da'yietv yiemc, Yopv ziouc dau, da'nyeic yiemc, Meih gengh tengx yie dongh maiv maaih qaqv nyei mienh orqc. Meih gengh njoux duqv mau haic nyei mienh orqc. Da'faam yiemc, Meih tengx maiv maaih cong-mengh nyei mienh caangh laangh duqv longx haic, yaac bun cing meih maaih hlo haic nyei wuonh zaang orqc. Da'feix yiemc, Haaix dauh tengx meih gorngv cuotv naaiv deix waac? Maaih haaix dauh dongz zuqc meih hnangv naaiv nor gorngv? Nzaangc jieqv, Tin-Hungh hlo haic. Da'hmz yiemc, Yiem yiemc gen nyei mienh se yiem wuom-ndiev caux wuom gu'nyuoz nyei mienh nyanc nyanc nyei. Da'luoqc yiemc, Yiemh gen yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien buatc duqv nqaengc nyei zuqc mietc nyei dorngx, maiv maaih haaix dauh, haaix nyungc torngv. Tin-Hungh zorqv bangc baav bung nyei lungh corng kungx nyei dorngx gu'nguaaic, yaac zorqv baamh gen kungx kuangx jienv maiv maaih haaix nyungc nyei dorngx. Ninh beu wuom yiem buangv mbuonx hoz gu'nyuoz, wuom yaac maiv zoux bun mbuonx mbaaix. Ninh bun mbuonx torngv jienv ninh nyei weic, zorqv ninh nyei mbuonx corng daaih buang jienv. Ninh yiem wuom-minc guitv huing gormx, yiem njang caux hmuangx gapv nyei dorngx. Ninh hemx lungh nyei ndiouh, ninh mbuo ziouc gamh nziex nyanc nyanc nyei. Ninh longc ninh nyei qaqv bun koiv sekv, yaac longc ninh nyei wuonh-zaang mborqv hingh Laa^hapc. Ninh bun ninh nyei nziaaux buonc lungh nzang. Ninh longc ninh nyei buoz nzopv daic siepv nyei domh naang. Mv baac maiv naaiv se gorngv deix baav Tin-Hungh nyei jauv-louc. Yie mbuo kungx haiz diqv dien waac-sapv gorngv taux ninh hnangv. Mv baac ninh nyei domh qaqv mbui hnangv mba'ong nor, haaix dauh haih bieqc hnyouv? Naaiv se i zaang yie zoux yietc nzunc doqc nangv nyei. Liuz meih mbuo tengx yie, longc meih mbuo hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ oc. Dongh meih mbuo tengx yie chia sẻ mienh, Tin-Hungh oix ceix fuqv meih mbuo oc.